мне по скомарковке гений. Без анше же, сыну покашусы, на норе он баранше мертеп. А байку нам баев. Гылым тапай мактанба. Гылым тапай мактанба. Орын тапай баптанба. Кумарланы пшутанба. Ойна баска кюлюги. Без навсиден кашик бол. Без навсиге сык бол. Адам болан десеніз, талеуын, омырын алдында. Оған кайғы жесеніз, осек, өтерек, мақтаншак, еріншіп, бекер, мал, шашпак. Без душпанын білсеніз, талап, енбек, терен, ой, қанағат, рақым, ойлап, қой. Без асыл әс көнтеніз. Эстафетаны бесінші зі сыныбына жолдаймын. Асимпаз болма әрнеге, уних пас болсан ахкалан. Сенде бұйықких пөждінеге, кедіген тапта бақкалан. Кайрат пен акыл жол таба, қашқанға да куғанға. Аделет шапкат кім де бар, сол жыға сақ туғанға. Бастап күй екеу сонғысыз, бәтсек қалса қазаққа. Алдын, жалын, ақтыңыз. Барар еден кай жоққа, пайданы көрсен басырып, мақтанды іздеп кай ғырылма, мананды ұрлап жасырып, майданға түспей байғырылма. Өтінде бармен көзге ұрып, ақтылам деме өзгеден, күндестіген көздіріп, азапқа қалма езбеден. Ақырын, жүріп, анық бас, енбеген кетпес далаға. Бесінші зы сынып оқушысы номер 11-ші мектебі Абай Кунанбаев. Күз. Сүр бол тұсы соқ қаптайды, аспан. Күз болып, дымқыл туман жерді басқан. Білмеймін, тұнғаны ма, тұнғаны ма. Жылқы ойна бие қашқан, тай жарысқан. Жасылшы, бәшешек жоқ бұрынғыдай. Жастар күлмес, жүгірмейміз бала шылай. Қайрышы шал кемпірдей тұсы кеттіп, жапырағынан айрылған ағаш құрай. Ғылым таппай мақтанба. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба. Құмарланы шаттанба, ойлап бұсқа күліге. Бес нәрседе қашық бол, бес нәрседе асық бол. Адам болам десеніз, деуін өмір алдында, оған қайғы жесеніз. Өсек, өтірік, мақтыншақ, еріншек бекер мал шашпақ. Бес дұшпанын білсеніз, талап, енбек, терен ой. Қанағат рақым, ойлап қой, бес асыл қыз күнсеніз.